An Ghaeilge. Seod luachmhar agus cuid dar galtúr. An bhliain seo caite, bhí Seán agus Máire i lár an bhaile. Chonaic siad go raibh go leor fógraí Gaeilge crochta sa siopa ceol. Bhí an áthas orthu é seo eicáil. Thosa siad ag cuir is ag cúta faoi úsáid na Gaeilge sa cheantar. Spreag se seo ar fádiad le rud éige na dhéine chun an Ghaeilge a chur chun cín. Rinne siad cinenne turas chuig an Ghaeltacht a agrú. Chrutha siad leanach Facebook le poiblíocht a thuirt don turas. Bhí siad ag súil go mbeadh spéis ag go leor daoine sa turas. Níorbh fhada gur thosa teachtarachtaí ag teacht chocú. An saoire sin, thug buin daoine óga ón gceantar turas ar Ghaeltacht Chonamara. Bhíodh rangan na cainte acu gach maidin. Héadís chuig an trá san Iarnón. Bhí an ghrian ag scoilte na gluch go minic. Chula oíche bhíodh céilí acu. Bhain siad ulig tainneamh agus tarbha as an turas. Spreag an turas sin iad leannacht le curchan cín na Gaeilge. Ag tús na scoilbliana, d'eagra siad circeal cainte d'am lón. Drastal go leor daoine ar an ócáid agus iad ar fad ag labhairt in Gaeilge. Chuir siad bór feabhas ar a gcuid Gaeilge dá mhór. Timpeall an ama chéanna, thosa Máire ag géisteach le radio na Gaeltachta. Bhí tamhail na Gaeilge le cloisteáil agus ba mhinic nár thuig sí gach focail. Thosa siad breanú ar TG4. Déach sí ar chlár fáisnéise den chéad sco, ba é ros na rún an chlár is smú a thain lé. Ag deireadh na scoil bhliana, thug an scoil aitheantas dómh as a méid a bhí dionta acu don Ghaeilge sa cheantar. Bronnú gradam speisialta orthu, rud a tháinig in díra dua orthu. Bhfuil an múntóir go háirt na spéire iad. Ní neart go cúr le chéile a dúirt Máire.